KNR-ip, Icelandair, Ittunet aamma Nunanet suleqatigalugit takutilerpaa aqagu arfininngorneq. KNR præsenterer i samarbejde med Icelandair, Ittunet og Nunanet aqagu arfininngorneq. Kutaa isiginnaartartoq. Tallimanngornerummat aqagu arfininngorneq aallarteqaaq. Toqqaannartumik aallakaatitsinermi pulaartut akornanni nalorsitsaarinermik unammisitsineq ingerlassaaq. Pisarnertullu aamma SMS-ikkut peqataatitsinerit saniatigut ingerlatissavagut. Tassani 30.000 koruunit avillugit eqqorneqarsinnaapput. Makitsinermi peqataarusukkuit 1717-imut aqagu 1 allassavat. Aallakaatitsinerullu affaata ingerlanerani makitaasimaguit sianerfigineqassaatit. Taassumalu kingorna aqagu 2 assinganik ingerlatissavarput. SMS-ersimasut akornanniit aamma 5.000 koruuninik eqquinissamut periarfissaqassaaq. SMS-i ataaseq 12 kroneqarpoq, arlaleriarluni SMS-ertoqarsinnaavoq. Eqqaamalluguli tusassivit immersimanissaa. Tamatigut 2 kronit inuit innarluutillit illersuisoqarfiannut Teliamut ingerlaqqittassapput. Taamaasillutillu nunatsinni inuit innarluutillit atugarissaarnerunissaannut iliuuseqaqataassaatit. Aqagu arfininngorneq isiginnaarluarina, peqataalluarinalu. Sapaatip akunnera aasiit taamaasereerikatappoq, aqagu arfininngorneq aallarteqqippoq aasiit. Unnummullu maani aallakaatitsivitsinni nalorsitsaarinermi imminnut unammisussat tununnguanni aamma inissereerput. Neriuppugullu ilissi isiginnaartusi aamma inissilluarsimassasusi. Illersukkasi sinnerlugit sukataaqataasinnaavusi. Arlaliullusiluunniit isiginnaaqatigiikkussi ilussinni aamma nalorsitsaarutigineqartut eqqortumik akiniarsarisinnaavasi. Kinamigooq immaqaluunniit kikkummigooq eqqortunik amerlanernik akisut. Maani aallakaatitsivimmi nalorsitsaagassagut annerusumik sammisussaassavagut. Aallakaatitsinerlu naalerpat 30.000 kronit saniatigut taakkua ilassutitut eqqugassat 5.000 kronit kiamitaava eqqussavai. 1717-imut SMS-erluarisi. Nalorsitsaarinerilli aallartivinnginneranni aamma SMS-ernikkut eqqorneqarsinnaasoq tassaasoq inunnut marlunnut Islandimut angalanissaq takusaqarfeeqqaalaariartigu. Inuit marluullusi nunatsinniit Icelandair aqqutigalugu nunarsuaq angalaffigisiuk Islandimiluunniit misigisassarsioritsi. Ulloq unnuarlu 1717-imut Island allallugu SMS-ersinnaavusi. Qaammammut ataasiarluta SMS-ersimasut akornanni tassunga makitsisassaagut. SMS-i ataaseq 12 kroneqarpoq, arlaleriarlunilu SMS-ertoqarsinnaavoq. Tamatigut 2 kronit inuit innarluutillit illersuisoqarfiannut Teliamut ingerlaqqittassapput. Tapersersuinerit imaassinnaavoq Islandimi puigunaatsorsiffigigit. Kikkummitaava eqquissaqaat? Tassa SMS-it ulloq unnuarlu ingerlapput Islandimut tunngatillugu aprilip 14-ianni Islandiminngaanniit makitsissaagut, pissanganaq. Unammisussallu ilissinnut saaginnariarutta. Aajukua fjernsynip saamiata tungaani uanga talerpiata tunginni Nuuppussiininngaanniit unnummut unammisussat Nanna aamma Samuel tamassa. Qujan. Qanoq piareeqqatigivisi? Piareersimavugut. Illit piareersimagunarivit, Nanna, tujuuluttoq tassa aamma Nuuppussiit qalipaataat. Aap. Qaanartorujussuuvoq. Aap, soorunami. Soorunami. Aajukualu akinnguaniipput Nuuk Imerminngaanniit unammisussat unnuk manna Nuka aamma Kaali. Tamassa? Qujanaq. Ilissi ullormut qanoq qilanaarsimatigivisi unamminissassinnut? Eqqartorluattaarparput. Imaat. Ullumi suleqatitta sammiuaannarmitigut. Aap. Maluginiarpara aamma tassa unammisussarsiornitsinni Nuuk Imeq sinnerlugu sassartorsanik aamma amigarpasinngitsusi pilerilaartoqarunarpoq. Nuuk Imermi inuit qassit sulisuuppat? Qassit 40, imaat 43 cirka. Missaaniipput. Inuppaaluuvusi, ilissilu saffiujuvusi Nuuk Imermi. Aap. Ja. Ajunngilluinnarpoq. Unnuk manna Nuuk Bussiini bussertartut, bussinik aquttut, Nuuk Imermilu Saffiut unammissapput. Maani unnuk manna unamminermi apeqqutit eqqortumik akineqartut pointinik marlunnik naleqartassapput. Unamminerlu naammasseriarpat iligiit pointeqarnerit katillugit 5000 kronip nalinganik Ittunitsip nittartagaanut pisissutissanik eqquissapput. Iligiikkaarlutik unammisut paarlakaajaallugit nalorsitsaarummik aperineqartassapput. Siulliillu aperineqareeraangata tulliinut ingerlaqqittassaagut. Angerlarsimaffimmi isiginnaartusi unnuk manna isiginnaarluarisi. Maanna nalorsitsaarinermi qulequtaq sammisassarput siulleq tassaavoq oqaatsivut. Oqaaserlu sammisassarput oqaluttuatoqaatitsinni oqaasitoqaalluni tassaasoq umittuinnaavoq. Nuup Bussi, ilissi tassa arnartaqaasimi aamma siulliusussaavusi. Umippallaarunnaarlusi asuki. Oqaluttuatoqaatigut atuarlugit oqaatsit paasiuminaatsut siumugassaasarput. Nalinginnaasaqarlu oqaluttuatoqatsinnik atuakkiortoqaraangat oqaatsit isumaannik quppernermi kingullermi nassuiaatertaqartarneq. 1957-imi kalaallit oqaluttuaat oqalualaavilu etsimiit tremut Christoffer Lynge aaqqissuisoralugu saqqummersinneqarput. Aqissiamik oqaluttuami oqaaseqatigiit ataatsit imaapput. Issuaaneq aallartippoq. Taamaaliniariartoq nittaalaaqqanik nittangerami umittuinnanngorluni anorinnguaqaranilu. Issuaaneq naavoq. Nuup Bussi. Oqaaseq umittuinnaavoq qanoq isumaqarpa? A. Qaasersuinnaavoq tassa masattuinnaalluni. B. Ersigunnaarpoq. C. Umi erfattuinnaapput immaqaluunniit D. Erseqqarippoq. Ja. Tassa eqqartuikutsoorsinnaasut tusaasinnaasutsinni aamma ajunngilaq. Tassa uanga eqqarsarpunga A imaluunniit D ila. Taakku arlarisinnaavaat. Kisianni nittaalaat masattuunnginnamut. Nittaalaaqqat. Kisianni angisuujusimasuuvoq. Immaqami D-usimassaaq. Taamaaliniariartoq nittaalaaqqanik nittangerami umittuinnanngorluni anorinnguaqaranilu. Oqaaseq umittuinnaavoq qanoq isumaqarpa? Naa. Anoreqannginnami. Sorleq eqqarsaatigikkippusi? Nittangersimavoq nittaalaarunnarsimassaaq ila. Ersarissisimassaaq. Aap, nå, aap, ja. D erseqqarippoq imaluunniit A qaasersuinnaavoq masattuinnaavoq. Taakku arlarissavaat. Nuup Bussi aalajangerniartaralerput, aalajangiuppaallu. D aalajangiuppaa. D. Aa, uuttuutinnanga. D erseqqarippoq. Atagu eqqornersoq takulaariartigu. Ai, ajoraluartumik eqqunngitsoorparsi, eqqortoq tassaammat ersigunnaarpoq. Oqaaseq umippoq. Nalorsiissutigisatta nagguia. Ilinniarfissuarmi ilinniartitsisuusimasup Schultz Lorentzenip ordbogiminut 1926-meersumut qallunaatut ima nutsersimavaa: Luften bliver tyk, nittaalaq pissutigalugu ersinneeruttumik nutserneqarsinnaasoq. Soorlu immaqa bussertilluni Nuumminngaanniit Qinngutsinnut. Ila. Umittuinnanngorsinnaasarpoq isikkivik. Tassami ila Stanislav isikkiviaruttarpoq. Umittuinnanngortarpoq. Umittuinnanngortarpoq. Ajunngilaq, ingerlaqqissaagut. Nuuk Imeq, ilissinni tassa kiisami ingerlaqqittussanngorpugut, piareeqqavugut? Aap. Piareeqqavugut, sammisatsinniiginnassaagut tassa oqaatsivut. Maanna oqaaseq nalorsiissutigisassarput oqaluttuatoqaatitsinnut tunngasuuvoq. Kalaallit oqaluttuaat oqalualaavilu. Tassa etsimiit tremut Christoffer Lynge aaqqissuisoralugu saqqummersinneqarmata. Oqalualaarineqartut ilaat ateqarpoq Singajimmik kinguaanilu oqalualaaq. Tassani allassimasut ilaat imaapput, issuaaneq aallartippoq. Taamalu oqartoq inoqutai anipput, Mululeruttorlutik eqquteriallaaraat pertarsuit marluk. Avalakkaallu tikeraarfiata oqarfigai: Takanna nerisassat amiganngitsut, naammatseqalusi neriniaritsi. Issuaaneq naavoq. Oqaaseq pertarsuaq immaqaluunniit pertaq. Qanoq isumaqarpa? Puisi pernartaq. Kanajoq, kanajoq, tassa qajuagooq nalissaqanngitsoq. Tuttup neqaa qerisoq, tassa quartugassaq, immaqaluunniit puugutaq qisummit soqqarnilluunniit sanaaq. Nipilimmik eqqartuisinnaavusi, malinnaavugut. Aatsaat tuserpara taanna oqaaseq. Pertarsuaat. Pertaq. Pertarsuaq immaqaluunniit pertaq qanoq isumaqarpa? Puisi pernartaq, kanajoq, qajuagooq nalissaqanngitsoq. Tuttup neqaa qerisoq, quartugassaq. Immaqaluunniit puugutaq qisummit soqqarnilluunniit sanaaq. Aa, D ualimingaluarpara. Tassa eqqissimmatami taanna ilimanarpoq. Isumaqarnerpoq. Puisi. Aalajangiissavarpisi? Puisi. Taanna. Una pertarsuaq puugutaq qisummit sanaaq. Miiliniartigu. Ila. D miilipparput. D puugutaq qisummit soqqarnilluunniit sanaaq. Atagumi eqqornersoq takulaariartigu. Hej! Hej! Tassa ajunngilluinnarpoq, eqqortuuvoq tassa taanna. Jonathan Petersenip ordbogiani 1951-imeersumi ordbogeeqqami pertaq ilanngunneqarsimavoq. Allaalaartumilli nassuiarneqarsimalluni ima: Pertaq matusartuusaq, tassa soqqarnit sanaaq. Nalunngilarput soqqaat suunersut ilaa. Suu. Tuu, tassa. Takorloornarsinnaavoq immaqa taamanikkut puuguttatut aamma atorneqartarsimammata. Unnuk manna unammineq aallarteqqammerpoq, massakkullu unammisut ima inissisimalerput. Nuuk bussiininngaanneersut suli pointinnanngitsut, Nuuk Imeq 2 pointeqqavoq. Qulequtaq sammisassarput tulliuttoq tassaavoq timersorneq. Arsaannerup silarsuanut aasiit ikaarsaalaassaagut. Tamatumuunalu sammisassarput tassaavoq Ari Hermann. Ari Hermanni angerlarsimaffimmini illup iluani issiaviit måliliaralugit ataatanilu arsaqatigiittarsimapput meeraagallaramili. Meeraagallaramili arsaattartuni nuannaartuunerpaasaa Argentinamioq nunarsuarmi tusaamaneqarluartoq tassaavoq Lionel Messi. Arip timip aalatilluarnissaa pingaartippaa pinngortitamiinneq, aavarneq, badmintonerneq tassa suloqarneq aamma soqutigisarivai. Arip arsarnerup saniatigut timersuut suna aamma soqutigisarivaa? A. Pisisserneq. B. Nalunnguarneq. C. Ujakkaarneq. Immaqaluunniit D. Golferneq. Nuup Bussi takanna. Eqqarsaat itinersaaniippasippusi. Ila. Taanna, eqqartuilaariarlusi immaqa ersarississaaq. Itinersaaniippugut. A, B, C immaqaluunniit D. Ja. Kisianni. Ukiut tamaat. Ilimanarsinnaagaluarpa ilaa. Suna ilimanarsinnaagaluarpa? Tassami maanimiunngornikuuvoq ilaa. Tassa siullermik immaqa nunat sortaaniissimanngikkuni imaluunniit avataaniissimanngikkuni. Nunarput qimallugu tassa aamma timersortarnikuuvoq. Tassa taamaattumik ukua aamma nunat avataani sammineqarsinnaasut. Naluara qanoq soqutigisinnaatiginerai. Kisianni golfertarfeqaraluarpugut aamma. Ukioq naallugu kisianni taanna atorsinnaannginnami. Ila, simulatoreqarpummi aamma. Ari Hermanip arsaannerup saniatigut timersuut suna aamma soqutigisarisimasinnaavat? Pisisserneq, nalunnguarneq, ujakkaarneq immaqaluunniit golferneq. Ja. Naluara nalunnguarneq. Uanga nalukkiartarpugut takuneq ajorpara. Takuarsi. Takuat. Tassa taanna. Nanna, illit qanoq isumaliorpit? Uanga isumaqarpunga nalunnguarneq taanna. Tassami ullutsinni taanna atugaasorujussuugami aamma inuusuttunik. Nalunnguarneq. Sorlermi aalajangiuppisiuk? Ujakkaarneq ukioq naallugu ingerlanneqarneq ajorami. Taamaammat nalunnguarneq uanga aalajangiussimavara. Tassa taanna nalunalaarami. Aalajangiussisariaqassaasi ingerlaqqissagutta, bussi ingerlaqqissappata. Golferneq. Ajunngilaq. Aamma nalunnguarneq toqqarsinnaavoq. Ila, taava illit tulliani eqqornartoq. B, nalunnguarneq. B, nalunnguarneq. Aalajangiuppaat. Ajunngilaq. Taagumi eqqornersoq takulaariartigu. Ai. Ai. Qunngitsoorparsi. Tassa. Hapu. Ujakkaarneq aamma soqutigisarisimavaa. Joo. Illuinnarpoq. Oqaatigisinnaasarpullu aamma aana Arip arsaannermi takorluugaasa ilagivaat kuultinnannissaq, tassa soorlu Island Gamesimi immaqaluunniit Futsal Nordic Cupimi. Pointinnanngitsooraluartusi bussit ingerlaqqipput, bussi unittarfiat Nuup bussi eqqaaniittoq niuffigeriarlugu ikaaruttaliuna Nuuk Imermut. Ai. Nuuk Imermiut timersornermiiginnassaagut, Ari Hermann sammivarput. Tamatta nalunngilarput nipilersukkat nuannarisat tusarnaartillugit timikkut tarnikkullu oqiliallannarsinnaasaqisoq. Ari Hermannip tusarnaartagai tassaapput Eminem, Linkin Park, Technollu. Filminilu isiginnaarusuttagai tassaakkajunnerupput piviusunik tunngavillit. Filmili ataaseq nuannarilluinnagaa allaniit takunikuusaminiit allaaneruvoq. Arip filmini nuannarinerpaasaa sunaava? A, Castaway, B, Interstellar, C, Bird Box, immaqaluunniit D, Titanic. Soorlu ilimagai. Una. Ja. Qangalaarluni imaatsernikuugami. Massakkut inuusunnagulluunniit. Immaqa. Nå, aamma C. Ilimanarpoq. Tassa 25 procent periarfissaqarpusi eqqortumik akinissassinnut. Piffissarlu ingerlajartupallapput unnuk manna. Tassa sisuuginnavippoq piffissaq unnuk manna. Una naluara sunaanersoq. Takunikuunngilara. Taanna peerparput. Castaway peerparsi aat. Peerparput. Taava illit toqqarusutatsigit uanga C ilimagaara kisianni una massakkut aamma una. Sorleq aalajangiuppisiuk? Illit. Misilinniartigit arlaat tassa. Toqqaanngi. Uagut inuttaa naligatsigimi. Naligatsigimi. Eqqoriaannarsinnaavasi aamma. Ila. Ape. Eqqoriarpaallu. Arlaat. Toqqaanngi. Una. Aap. B. B. Interstellar. Atagu eqqortuunersoq takulaariartigu. Eqqortuinnaqqissaarporlu. Tassa Ari Hermannip Interstellar filmini nuannarinerpaasaat ilagivaat. Pointinnaqqippullu Nuuk Imermiut. Oqaatigisinnaavarpullu Ari Hermanni 1 meter 77-iuvoq. 75 kilonik oqimaatsigaluni. Kaminnilu 42,5-it atugarisarpai. Unnuk manna ingerlarsornitsinni pointit massakkut ima isikkoqalerput. Nuup Bussianinngaanneersut suli pointinnanngitsut. Nuuk Imeq 4 pointeqqipput. Nalorsitsaarinermi qulequtaq sammisassarput tullinnguuttoq tassaavoq videoquiz. Tusarnaarlualaassaasi maani. Siullermik ilissi Nuup Bussi. Video isiginnaagassarput malinniarfigilluarsiuk takoreerutsigumi videomut tunngasumik aperissagassi. Atagu video takusassarput isiginnaalaariartigu. Juniami kingullermi politiit najugaqatigiinnut ornigullutik Apiluunimut atsiortitsiartorput. Sunaaffa siornatigut. Ja, nipaaruteriasaarpoq videop kipinngitsoornerani oqaatigineqarpoq. Politiit najugaqatigiinnut ornigullutik Apiluunimut atsiortitsiartorput. Sunaaffa siornatigut. Aanalu apeqqut nuuppussianut. Oqaaseqatigiit qanoq nanginneqarpat? A. Unioqqutitsilluni imigassaarniartarsimasoq. B. Pisiniarfinnut tillinniartarsimasoq. C. Suliffimminiit aningaasanik atornerluisimasoq immaqaluunniit D. Akiligassaminik akiliisimanngitsoq. Tassa piffissaq ingerlapallakkami sukkalaakannertumik aalajangerniartariaqartassaagut. Soorlu maanna. Soorlu eqqarsaatigisiuk toqqaasariaqarpusi aamma. Atsiortitsiartortut. Tassa politiit najugaqatigiinnut ornigullutik Apiluunimut atsiortitsiartorput. Sunaaffagooq siornatigut. Akiliisimanngitsoq. Atsiortikkiartorput. Ja. Ila. Suna aalajangiuppisiuk? D. D. Akiligassaminik akiliisimanngitsoq. Atagu. Videop nanginnera takulaariartigu. Unniami kingullermi politiit najugaqatigiinnut ornigullutik Apiluunimut atsiortitsiartorput. Sunaaffa siornatigut suliffimmini aningaasanik atornerluisimasoq. Ajoraluartumik uani aamma pointinnanngitsoorpusi. Eqqortoq tassaammat suliffimminiit aningaasanik atornerluisimasoq. KNR-ip aallakaatitassiaani qulequtaqartumi Qapuk nangeqattaartuliaq Unnia tigulaariffigaarput, aaqqissuisuuppullu Randi Broberg aamma Markus E. Olsen. Taannalu siullermik aallakaatinneqarpoq maajip 4-ani 2008. Nuuk Imeq, qulequtaq sammisassarput tassaavoq videoquiz. Videomik isiginnaagassiilaassavassi, taannalu malinnaaffigilluassavarsi. Takoreerutsigumi taamatut aasiit videomut tunngasumik aperissavassi. Unalu malinnaaffigilluariarsiuk. Else Hansen, illit ulluinnarni Nuummi aalisakkanik suliffissuarmi sulisaraluarputit. Kisianni massakkut Qoornumi sulerissutinik una? Aalisartunik akissarsiassaanik soorlu GF-imi aalisartunik sigaama akissarsiartut. Suliavit assinganik? Tassami uanga karsimiittuunngikkaluarpunga tappavaniikkama. Tassa kisianni paarlattaasarama soorlu nalunnginnakku tamaannartimmagu taava suliaq. Qaammatip ataatsip ingerlanerani aningaasat qassit aalisartut isertissimavaat? Aap, tassa tigulaariffigisatta kipinngitsoornerani Erna Lyngip Else Hansenip ima aperivaa: Qaammatip ataatsip ingerlanerani aningaasat qassit aalisartut isertissimavaat? Apeqqullu tassa taamaappoq: aningaasat qassit aalisartut isertissimavaat? Akissutit aajukua. Ajunngilaq. A, 50.000-it sinnilaarlugit. B, 200.000-it sinnilaarlugit. Immaqaluunniit C, 10.000-it sinnilaarlugit. Taamaanngippallu D, 100.000-it sinnilaarlugit. Ukiarunnalaani. Uku aalisartut tamarmik pineqarpat imaluunniit? Ja, aalisartut uani Qoornumut qaammatip ataatsip ingerlanerani. Qaammatip ingerlanerani aningaasat qassit aalisartut isertissimavaat? Qaammatip ataatsip ingerlanerani. Tassa. B. Ua, ilumoorkannerpara. Aalisartorpassuaqarpoq sinerissaminngaanniit tappaunnaat. Matanna ila. So. Soorlu? B, aali, iupparput. D. B. B. D. B. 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 200.000 sinnilaarlugit atagu akissut eqqortoq qanoq innersoq. Isiginnaalaariartigu. Suliavit assinganik? Tassami uanga karsimiittuunngikkaluarpunga tappavaniikkama. Tassa kisianni paarlattaasarama soorlu nalunnginnakku tamaannertimmagu taava suliaq. Qaammatip ataatsip ingerlanerani aningaasat qassit aalisartut isertissimavaat? Uagut atukkavut 200.000 sinneqalaarpoq. Aalisartunut tunniukkavut. Tassa eqqorpasipparsi 200.000 sinnilaarlugit. Ila. Yes. Misiliineq iluatsilluarsimavoq, pointinnaqqippusilu. Piginneqatigiiffiup Qoornup Royal Greenlandillu suleqatigiillutik Qoornumi misiligummik aalisakkanik tunieraasitsinerat iluatsilluartoq pillugu aallakaatitassiaq tigulaariffigaarput. Taannalu aallakaatitassiaq aallakaatitassiarineqarpoq Erna Lyngimit. Siullermillu aallakaatinneqarluni 1986-imi. Unnuk manna pointit ima isikkoqarallarput. Nuuk pussiisuli pointinnanngitsut, Nuuk imeq 6 procentimik killeriikatappusi. Unnullu tamaanga killiinnartoq aatsaat affaani killilerpugut, unammineq allanngorujussuarsinnaavoq. Maannami allarluinnarmut saakkallalaassagatta. Massakkut nipilersortuniit aliikkusersorneqalaassaagut. Nipilersortoqareerpat Nuuk pussii Nuuk imerlu nalorsitsisarnermi unamminerat ingerlateqqissavagut. Sulilu 1717-imut SMS-ikkut peqataasinnaavusi. Appittussat tikilluaqqulaarinnaariartigit. Inuk. Sammari, sammari, erligatsigit. Sammari, sammari, erligatsigit. Qaamavoq iserfiga mavartulluni. Anniaateqanngilaq eqqissivunga. Sammari, sammari, erligatsigit. Sammari, sammari, erligatsigit. Qaamavoq iserfiga mavartulluni. Anniaateqanngilaq eqqissivunga. Qaamavoq iserfiga mavartulluni. Anniaateqanngilaq eqqissivunga. Sammari, Inuit marluullusi nunatsinniit Icelandair aqqutigalugu nunarsuaq angalaffigisiuk Islandimiluunniit misigisassarsioritsi. Ulloq unnuarlu 17.17-imut Island allallugu SMS-ersinnaavusi. Qaammammut ataasiarluta SMS-ersimasut akornanni tassunga makitsisassaagut. SMS-i ataaseq 12 kroneqarpoq, arlaleriarlunilu SMS-ertoqarsinnaavoq. Tamatigut 2 kronit inuit innarluutillit illersuisoqarfiannut Tiliumut ingerlaqqittassapput. Tapersersuinerit imaassinnaavoq Islandimi puigunaatsorsiffigigit. Ila pissanganaq kina Islandimut angalanissamut billetsinik marlunnik eqquiumaarnersoq. Nalunarumaanngilaq. Islandiminngaanniit makitsiumaarpugut aprilip 14-ianni. Maluginiarsiuk Islandiminngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsilluta makitsiumaarpugut aprilip 14-ianni. Unnuk mannali maani aallakaatitsinitsinni nalorsitsaarinerit ingerlateqqilaaginnassavagut, isersimaqatigaakka Nuup Bussianinngaanneersut Nanna O. Heilmann aamma Samuel Reimer. Saamu, bussertitsisuulluni una suna taama nuannertigisoq? Tassa aquttarfimmiilluni igalaarsuaq ila taanna silami isikkivik ingerlaarfik. Inuit tassami. Inuit assigiinngitsut naapillugit. Joo. Tassami. Sorpassuit pisinnaapput nuannequtigivaa. Aamma taanna ila ullut tamaasa. Allanngulaartoqartuartoq. Silap pissusaa. Assigiinngitsut tassami nuannertaqaaq. Nanna, illimmi aamma illit bussinik aquttuuvutit? Aap. Tassa Saamatulli oqassuunga inuit assigiinngitsut sorpassuit naapittarlugit. Taavalu inussiarnerlutillu pisaramik. Nuannarinninnera taanna. Ilassiortarnerat. Ullut tamaasa taakkuinnaanngikkaluarlutik kisianni. Qanoruna. Arlaatigut immaqa kammattaarsimassaasi ullut tamaasa aalajangersimasut inuit immaqa bussinik ilaasartut. Aappi. Ilaa. Aap, taama. Nuuk Imeq. Ullut tamaasa aamma uagut imertarpugut. Ilaatigut Nuuk Imerminngaanneersunik. Ilaatigullu aamma tallimanngorninngoraangat. Aamma Nuuk Imeq. Kisianni iliseqanngikkaluarpat Nuuk Imeq immaqa tunisassiorsinnaanngilaq. Saffiortuuvusi Nuuk Imermi. Saffiortuunissinni suna nuannernerpaava? Suliassat ullut tamaasa assigiiartut soorlu ullormut assigiittoqarneq ajorpoq. Soorlu ulapaarneq, maskiinat tamaviisa nakkutigisussaagatsigu tamarmik ingerlalluassaasut. Soorlu taakkua unippata tunisassiorneq unissagami. Tunisassiorneq unippat inuit nuannaarpallaarunnaassapput, nuannaarpallaarunnaarpatalu. Ajunngilaq, qujanarmi ilisseqarmat. Unnuk manna tassa assikkut erfalasumik nuisillaassaagut tassa unammineq ingerlaqqittariaqalermat. Massakkut killiffitsinni tassa nunanut tunngasunut eqqartuilaassaagut, Nuup Bussi ilissinnut siullermik nalorsiilaassaagut, assikkut erfalasumik nuisillaassaagut. Aajunalu Egypten, tassa Egyptenimiut erfalassuat. Egypteni nunarsuarmi nunani pisoqaanerpaat ilaanniippoq. Oqaluttuarisaanermilu ukiup 6000-i, 4000-illu Kristusip inunngornera sioqqullugu oqaluttuassartaqarluni. Qitiusumik arabiamiusut oqaaseqartuupput katillutillu 95 millioningajaallutik. Nuup Bussi ilissinnullu aajuna apeqqut. Egypteni kvadratkilometerinngorlugu qanoq angitigiva? A, 510.408 kvadratkilometer. B, 2.010.408 kvadratkilometer. C, 2.510.408 kvadratkilometer. Immaqaluunniit D, 1.010.408.000 kvadratkilometer. Bussit massakkut 60-ersoriarlutik. Femte gearimi imaaqqasoq gearinerput. 80-ersuleqqavugut massakkut sukkakannertumik ingerlaarsorpugut. Akisoorsuunngikkaluarpoq ila. Aamma ima mikitigivallaanngikkaluarpoq. Aap, ila. B, D-luunniit. Tassa arlaat taapallattarpoq. Aalajangiuppaat sorleq. Mikineq imaluunniit tullia. Eqqoriaanniaannavippugut. Eqqoriaannarsinnaavoq, inerteqqutaanngilaq. Ja. Tassa. Uunga periasaanngikkutta. Aalajangiinnartariaqalissaaq massakkut. C imaluunniit. Aamma B ila. Aap, ajunngilaq. Ajunngilaq B. Aalajangiuppaat B, 2 millionit 10.408 kvadratkilometeriuvoq igitsini. Atagu eqqornersoq takulaariartigu. Nå. Ilualuartumik unngitsoorparsi tassa D-uvoq, 1 million kvadratkilometer sinnilaarlugu. Ja. Ja, oqarsinnaavallu Mette Frederiksen ulluni kingullerni igitsinimiissimavoq. Aatsaannguarlu oqaloqatigaakku paasivara Danmarkimut uteqqereersimasoq Aalborgimut. Qutsannakassak ilumut. Ja. Ajunngilluinnarpoq. Igitsinimiiginnarallassaagut, igitsinimiut erfalasuat pingasunik sanimukaartunik qalipaateqarpoq. Aappaluttoq qulliuvoq, qaqortoq qeqqani, qernertorlu alliulluni. Erfalup qaqortortaata qeqqani tassa iluani nattoralimmik ilisarnaatitaqarpoq. Igitsinimiut præsidenterivaat Abdel Fattah el-Sisi. Aanalu apeqqut. Abdel Fattah el-Sisi, tassa Igitsinimiut præsidentiat, qanga præsidentinngorpa? A, 2020-mi, B, 2016-imi, C, 2010-mi, immaqaluunniit D, 2014-imi. Uangaluunniit aamma taanna tusagaqarnikuunngilara. Eqqoriaaniarta. Eqqoriaaniarta. Illit soorlu piukkut. Aalajangikanniinnartariaqassavarput. Ja. Ja. Sortuuna. D. D isumaqatigiit. 2014. Atagumi 2014 eqqortuunersoq takulaariartigu. Tassalu eqqorlugu. Kakkaak. Ajunngilluinnarpoq, pointinnartippusi. Igitsinimi illoqarfik pingaarneq anginerpaarlu ateqarpoq Kairo ilumut. Unnuk mannalu unammersuarnermi pointit massakkut imaakkallartillugit ima isikkuarput. Nuup Bussi suli susaaqqasoq. Aamma nulli ila aamma Sakaasup Bussi, Sakaasui ingerlapput nulli ila aap tassa ajunngilaq. Aquullu ammalortuullu. Suu, taamaappoq. Nuuk Imerlu 8 pointeqqallutik. Sammisassatta tullia. Kinaana inuk ilisarnartoq pineqartoq. Taama qulequtaqarpoq. Tamassinnut una ilisimatitsissutigilaassavara ilissilu isiginnaartusi aamma malinnaasusi. Apeqqutissama kingorna akissutissanik toqqagassanik nuisoqassanngilaq. Namminerli tusaasinnaasatsinnik ilissi maaniittusi. Eqqartuinnassaasi kina inuk pineqarnersoq eqqoriassallusiuk. Nuup Bussi ilissinnut aajuna inuk pineqartoq nalorsiissutigineqartussaavoq. Aajukulu paasissutissaminngit. Pineqartoq 1906-imi Nuummi inunngorsimavoq. Angutaavoq 1927-mi ilinniarfissuarmi naammassigami Qaqortumi ajoqitut sulilerpoq. Inuusimavoq kulturikkut nuimasoq atuakkiortutut, naalakkersuinikkut aamma eqqumiitsuliortutut malunnaateqarluarsimavoq. Inuunermini isiginnaartitsinermik sunniuteqartarsimavoq. Kinaana uani pineqartoq? Nipilimmik eqqartuisinnaavusi tusaasinnaasatsinnik. Nuannequtaaginnassaaq. Ajunngilaq. Tassa ilumut. Hans Lynge. Eqqoriarparsi Hans Lynge. Aap. Pineqartup atuakkiaa ersinngitsup piumasaa atuakkiaani pingaarnertut isigineqartarpoq. Pineqartoq tassaammat Hans Lynge. Ja. Ajunngilluinnarpoq. Yes. Takulaariarsiuk angut ataaseq ajunngivippoq, ha? Ja, ilumut. 2 pointimik. Ilisorneq. 2 pointinnassutigivara Hans Lynge. Aap. Pilluarujussuaq illaatinnanngitsoorpusi. Ingerlaqqeriaruttalu Nuuk imikkormiunut pineqartoq eqqartugassarput ilisaritilaaginnassavara. Pineqartoq inuusuttuaraalluni sisoraatinik ujakkaartartuusimavoq. Peroriartornermini erinarsorneq ingerlattalersimavaa nipilersortartunullu tulleertartuusimavoq. Aarhusimi 1979-imi inunngorsimavoq. 2002-mi erinarsortartutut inuunera allanngorujussuarpoq. Massakkullu Sverigemi najugaqarpoq. Kinaana uani pineqartoq? Iaallersoq kinaassava. Uanga taanna akilerpara. Akiniut pigaara. Aana, akiniut. Kinaassava. Arlaannik eqqarsaateqarpisi? Aappi, uanga. Tassa atimik eqqartuisinnaavusi. Aappi, Julia. Julia Edel Hardenberg. Naamik, Berthelsen. Julia Berthelsen eqqorparsi isumaqataavit? Danmarkimi isumaqarlunga. Naamik. Naamik. Ajunngilaq. Nalornigussimik oqaatigilaarsinnaavara Arnaavoq Aarhusimi nakorsanngorniarluni atuarnini unitsissimavaa. Danmarkimi erinarsortartunik unammisitsineq peqqutaalluni, unammisitsinermi peqataanini peqqutigalugu. Aap, Julia. 2004-mi immaqaluunniit siorna Bubber peqatigalugu Cirkus Arena ukiut 65-inngortorsiormat saqqummiisuuvoq. Uigivaa Minik Dahl Høegh, pineqartoq tassaammat Julia Berthelsen. Ja. Ii, ersaallaappaat. Takuarsi. Massakkullu unammissuarnerup ingerlanerani pointit ima isikkuarput. Pussiassakaasui ammalortuujunnaarsimallutik tassa to-usanngorsimapput, 2 pointinnaqqavusi. Imaanngilaq forhjulstrukket, to hjul. Nuuk Imeq 10 pointeqqasut. Tassa ajunngilaq, kalattuulaartarluta ilaa. Ja, ilumut. Tassa taamaalilaartarlugu. Apuukkiartugaarujorpugut apuuffissatsinnut. Maqitsinerlu aamma aallartiliivippasikkunarpoq maani unnuk manna. Maani unamminermi qulequtaq kingulliusoq tassaavoq nipilersorneq erinarsornerlu. Nuuteerarlu sammisassarput tassaalluni Rikka. Nuuppussi, ingerlaartillusi nipilersukkanik tusarnaarsinnaatitaasarpisi? Ja. Ila. Ila, ila. Rikka, tusarnerluinnartumik erinarsortarnermigut tusaamaneqarluartoq. Pingajussaaneerluni saqqummersitsiinnannguaq kaseqaaq. Nuuteeqqami erinnat quliusut, eqeersimaartut, qiimaallannartut aammalu kajumissaarutaalluarsinnaasut tusarnaarneqarsinnaalerput. Nuuppussi, Nuuteeraq Rikka saqqummertoq kingulleq qanoq qulequtaqarpa? A, isigaarma. B, malugalutit. C, pigaakkit. Immaqaluunniit D, 33. Illit nalunngilarput. Tassa CD siullermik pisiassaasarallarmat tigussaalluni ila. Taava eqqaamajuminertara. Massakkut. Radioinnakku imaluunniit maannaanneq ila digitaliinnarmik tusarnaarlugu. Suu. Nalunarsinikuugama taamatut saqqummersitat. Isigaarma soorlu. Soorlu taanna tusaa-. Soorlu taanna imaattorpasittoq. Imaakkami. Qassiniuna saqqummersitsisimasoq? Tassa una kingulleq saqqummersitaarikkam. Pingajuat. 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 Aap. Aalajangiartariaqalissaasi? Tassa ajunngilaq. Isigaarma. Isigaarma. Aa, isigaarma. Akissut isigaarsi aamma aat. Isigaarsivoq. Isigaarma. Aa, isigaarma eqqortuunersoq takoriartigu. Hej. Yay! Tuassua. Qujanaq. Uani saqqummersitami Frederik Elsner, Hans Peter Antonsen, aamma Christoffer Juul Renberg qanimut suleqatigisimavai. Pointinnariarassi Nuuk Imermut misallaqqilaassaagut. Tassa maanna nuuteeraq sammisassarput tassaavoq Paninnguaq Jensen. Erinarsortartoq ilisimaneqarlualereersoq Paninnguaq Jensen piffissami sivitsortumi nuuteeqqamik inaarsaareerluni saqqummersitseqqippoq. Erinnat saqqummersitai Jona Asatsenip qanimut suleqatigalugu saqqummersippai. Erinnat poppiunerusut nipilersornertalernerannilu nipilersuutinik tusaruminartunik akoorluakkat tusarnaaruminartuunerannut ilisarnaataalluarput. Nuuteeraq pineqartoq Paninnguaq Jensen. Qanoq qulequtaqarpa? A. Kisimiilerfimmi. B. Sumiippit? C. Tusaannga. Immaqaluunniit D. Maaniippunga. Wait a minute. D. Illit. Aamma. Una qassini saqqummersitsinikuua. Paninnguaq Jensen, tassa arlalinnik saqqummersitsinikuuvoq, kisianni uani eqqartorneqartumi tassa sivitsortumik saqqummersitsingereerluni maani saqqummersinniakkani inaarsaareerlugu. Kiisami saqqummersippaa Jona Asatsenip peqatigalugu. Taannalu saqqummersoq qanoq qulequtaqarpa? Kisimiilerfimmi, sumiippit, Tusaannga immaqaluunniit maaniippunga. Illit. Illit. Qujanaq. Naa, isumaqatigiissinnaavugut aamma. Uanga qaamanngivippakka taakku. Oqaannarsinnaavunga eqqortumik akissagussiuk Royal Arctic Linermiut 10 pointinnannikut naligiilissaasi. Imatut unammissutaanngikkaluartoq kisianni Royal Arctic Linermiut pointinnannerpaanikuupput unammisaqattaartut. Taanna misilinniartigigaat. D. D. D, maaniippunga. Atagu eqqortuunersoq takulaariartigu. Hey! Pilluaritsi, tassa saqqummersitaat taanna pineqartoq ateqarpoq maaniippunga. Uangalu maaniippunga aamma unnuk manna pilluaqquniarlusi qutsavigerusullusilu. Unammineq tamaanga killikkami Nuup Bussiininngaanneersut unammilluareerlutik massakkut qassit pointeqavisima? 4 pointi? 4. 4 pointerpusi, pilluarissuaritsi, tusaanngilasi. Ila, taanna qaqorpoq. Unnuk mannalu akianiit ukua unammillertut aamma pingasoriaammik pointeqarnerullutik, tassa 12 pointerlutik unnummut ajugaavusi. Pilluaritsi, aajukua Ittunitsimut pisissutissat. Imaappoq pisiniarfiannut orniullusi akiliutitut atorsinnaavasi. Sineriammiluunniit arlaatigut ilisarisimasaqarussi nalunngisaqarussi tunerusutassinnik. Ittunitsi tassa ittu.net iserfigeriarlugu nioqqutissanik ujarlersinnaavusi. Iluaniippoq akiliinermut kodinnguaq atugassaq. Soorunami aamma ajugaagassi naasussaqarpusi. Pilluaritsi. Qujanaq. Aana aamma naassutit. Qujanaq. Qujanarsuaq peqataagassi. Soorunami aamma Nuup Bussi. Aap. Ilissi. Qujanarujussuaq innuttaasunut taamatut angallattuarassi. Aap. Ingerlattartutalu qujanarujussuaq. Qujanaq ilaarusuttaarassi. Qanoq ippa angumatigaakkaluartoq takuа 0 pointiminngaanniit 6 pointerujussuarmut, 4 pointerujussuarmut qaqivusi. Ja. Aliikkutaavoq. Ja. Tassa taanna piffissaq aamma pingaarnerpaaq. Sukkaavoq. Aap. Aamma apeqqutit tassami. Eqqoriarneq. Aap. Ila ilisimannginnatsigit arlallit apeqqutit. Annertaa. Nuuk, imeq ilissi qanorluunniit immaqa oqalussinnaavasi massakkut tassa ajugaareerassi. Qanoq isigisimanarpa? Tassa. Oqik, aat. Oqik. Aat, nuannerpoq. Ja. Nuannerpoq assut. Alutornarpoq. Ittunitsinni pisissutissaqalerpusi, tamassi immikkut 2500 kroner nalinganut. Sutaassavisi? Uanga ilimanarpoq immaqa nukappiaqqanut atussavara. Ilimanarpoq. Tassa uanga nuliara ilinnut artuugami aamma atorfissaqartippara. Tunnarpoq, pilluarissoritsi. Tamassilu qujanarsuaq unnuk manna peqatigisinnaagatsigu akunneq naalluarisi. Ilumut sammittaanneranni maani aallakaatitsivitsinni unammisut naammasseriarmata. Aarit, ajunngilluinnarpoq. 1717-imut SMS-ersimasut akornanni 30.000 kronit avillugit ajugaasunik ilassutinillu eqqugassanik 5.000 kroninik makitaasumik Nipilersortoqareerpat makitsissaagut, aajukkulu piareeqqigunarput, aap torrak. Nipilersortugut tikilluaqqusigit, Inuk. Ilumut nipilersortugullu qutsavigerussuarpugut. Maannalu 1717-imut SMS-ersimasuni 15.000 kroninik eqquisut ilisaritillaassavagut. Unnuk manna SMS-ertut tassa aqagu itsi allallu SMS-ersimasuni makitaasoq tassaavoq Mina Olsen, Kullorsuaq. Pilluarujussuarit. Aqagu to allallugu 1717-imut unnuk manna SMS-ersimasuni makitaasoq tassaavoq Paninnguaq Tellesen, Aasianniit. Illit aamma pilluarujussuarit, tassa pilluaritsi. Aallakaatitseq naammasseriarpat tassuugunnguaq attavigineqarumaarpusi. SMS-ertunullu tamanut qujarusuppugut. Ilissi Inuit Innarluutillit Illersuisoqarfiannut Teliormut 2 kroninik tapeeqataavusi. Kingullertut 15-iliaasiit 5000 kroninik eqqoriartussaq saaginnariartigu. SMS-ersimasut akornanni ilassutitut eqqugassanik eqqoriartussaq attavigaarput. Kinamitaava una, hallo? Ja, hallo. Hallo. Ja, Tukummeq Qaanaaq. Tukummeq Qaanaaminngaanniit, hej naggunai. Hej naggunai. Inughuit? Ajukia. Ii. Inughuit. Torrak. Qanormaa Tukummeq utoqqatserpunga. Ii, Tukummeq, ii. Aap. Tukummeq, apeqqutit marluk tulleriissinnarlugit eqqortumik akisinnaagukkit 5000 kronit eqqussavatit. Tukummeq, eqquissagaluaruit aningaasat sumut atorusussinnaassavigit? Nuuliartussaagami pisiniarfinnut. Nuuk iluanaaq ajunngilluinnarpoq. Atagumi taama pisoqarumaarnersoq nalunarumaanngilaq. Apeqqut siulleq akisinnaagukku tulliani ingerlaqqissaagut, tullialu eqqortumik akigukku. Imaanna tamarmik eqqortumik akisinnaagukkit 5000 kronit aajukuaraalaannguit. Apeqqut siulleq Tukummeq. Tusarnaarluarit. Aput aakkaangami iminngortarpoq. Imeq qerigaangami sunngortarpa? Uu, taasarpoq nilanngorattartoq, kisianni ilissi oqartartusi sikunngortarpoq. Sikunngortarpoq, ilissi Avanersuarmi oqartarpusi nilanngortarpoq, atagumi eqqornersoq takulaariartigu. Joo. Yee! Eqqorpat. Yee! 5000 kroninut qanillilivallak. Aap. Tukummeq, okay, apeqqutissama tullia eqqortumik akisinnaagukku 5000 kroninik eqquissaatit. Aanalu apeqqut 5000 kroner nalinganik nalilik. KNR TV-p tallimanngornerit tamaasa unnukkut nalunaaqutaq arfineq-pingasunut toqqaannartumik aallakaatittagaa qanoq ateqarpa? Tukummeq torrak. Ii, arfininngorneq. Qanormaa. 5000 kroner aana nuisingaassinnaavaraluunniit. Aap. Ii. Ajunngilaq, anersaartulaarlutit eqqissivillutit, ajunngilaq Tukummeq. Aap. KNR TV-p tallimanngornerit tamaasa nalunaaqutaq unnukkut arfineq-pingasunut toqqaannartumik aallakaatittagaa qanoq ateqarpa? Aqagu arfininngorneq. Aqagu arfininngorneq. Tamanna ilumoorpoq, kisianni apeqqummut akissutit ilumoornersoq tusaalaariartigu. Aap. Pilluarit, qujanarujussuaq Tukummeq, Avanersuarmi halortikkiit, attaveeqqilaarumaarpatsit aallakaatitsineq naammasseriarpat. Nuuliaruit pisiassaqassaqaatit, atorluarumaarpatit, ajunngilluinnarpoq, qujanarujussuaq peqataavat. Bye bye. Unnummut SMS-ertuni makitaasut pilluaqquagut. SMS-ertunullu tamanut qujavugut, ilissiusi tassa inuit innarluutillit illersuisoqarfiannut Teliamut 2 kroninik tapeeqataasut. Pissanganaq Islandimut tunngatillugu tulliani, tassa aprilip 14-ianni Islandiminngaanniit aallakaatitsigutta makitsiumaarpugut, SMS-ersuarisi. Oqaatigisinnaavara aamma sapaatip akunnerata tulliani Manchester Unitedimut illersuisartut, Liverpool Football Clubimut illersuisartut unammiumaarmata. Aqagu arfininngorneq, aqagunngorpallaartinnagulu qilanaartuutigilaarsinnaavarput unnummut nalunaaqutaq 10-nut KNR 1-ikkut filmi Creed 2 aallakaatissagatsigu, akunneq naalluarisiuk. KNR-ip, Icelandair, Ittunet aamma Nunanet suleqatigalugit takutereerpaa aqagu arfininngorneq. KNR præsenteret i samarbejde med Icelandair, Ittunet og Nunanet aqagu arfininngorneq.